Baba, I dey tell people, no pressure yourself. My brother, if you no get money, borrow, no be you start am. As I dey talk to you now, bank don dey borrow from bank. Una know say na last week Opay borrow from Palmpay. If you think say I dey lie, ask Kuda. Yeah, yeah. But even though say you wan still borrow, na sense o. One guy from my area go borrow money from Lapo to open orphanage home. Till now, he no fit pay. Na this morning, Lapo come pack all the children comot. Baba, abeg una clap, e no easy. Wow. Thank you very much. Yeah, this one senior, this one, 200. Baba, hope say na from your mind you spray me o. Hey, but dem do am small small, country don hard. Thank you very much. You are like a father to me. You shouldn't be behaving like this o. My brother.